mantu para mursyid. Tuan-tuan yang karena Allah, perkara Robitoh ini kemudian ramailah di negeri kami. Termasuk juga di Semenanjung ini. Lalu adalah sahabat dan dulu juga muridnya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, namanya Maulana Syekh Muhammad Sa'ad Al-Khalidi. Juga Al-Khalidi. Beliau mengambil berjalur thariqahnya kepada Syekh Muhammad Jamil dari Sulaiman Afandi. Sulaiman Afandi kita sebut Sulaiman Hasan, Sulaiman Zuhdi. Guru daripada Syekh Abdul Wahab Rokam. Lalu Syekh Sulaiman Afandi ini mengambil dari Sulaiman Qarimi. Sulaiman Qarimi ini punya sahabat namanya Syekh Ismail Al-Minangkabawi. Beliaulah yang pertama berpolemik, bertikai dengan orang-orang yang anti Rabithah. Yang kemudian mengatakan Rabithah bid'ah. Namanya Syekh Ismail. Dia punya nazam thariqah, nazam silsilah. Dalam kitab-kitab thariqah ada. Kami masih baca. Biasanya kalau khatam rojakan, kalau tawajjuh, kami bacakan itu. Dari Allah ada sampai kepada Nabi Muhammad, Jibril, Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Salman. Ya. Barangkali di sini mungkin jarang dibaca. Ya, karena yang mengarangnya jalur yang lain. Beliau, Maulana Muhammad Sa'ad nulis bantahan terhadap Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi yang juga guru syariatnya. Bantahan itu berkembang, akhirnya redup. Dengan meninggalnya mereka semua, Syekh Ahmad Khatib wafat, Syekh Sa'ad pun wafat. Setelah saya mengamati apa yang salah, apa yang ditikaikan, ternyata definisi yang dibayangkan oleh Syekh Ahmad Khatib bukanlah definisi yang kita maksud. Dia membayangkan Rabithah itu menyembah guru atau mengingat guru dalam berzikir. Tidak. Rabithah itu anta ma'aman ahbabta. Man iza ru'u zikrullah. Engkau bersama yang engkau cintai. Dan yang kedua, siapakah manusia fiddin? Dia bab mahabbah. Namun diistilahkan oleh Imam Khalid. Maka murid-muridnya menyebut dirinya Al-Khalidi. Dan yang terbanyak bernisbat kepada beliau hari ini adalah negeri kita. Di Turki banyak, ada Syekh Mahmud, ada Syekh Nazim. Tahu Syekh Nazim Al-Haqqani. Namun Syekh Nazim gabungkan dengan Thariqat Maulawiyah. Maka adalah darwish. Kemudian menari. Tarian sufi. Itu bagi Khalidiyah tidak ada. Syekh Sulaiman Zuhdi punya risalah Sahifatus Safa. Bagi beliau, zikir Naqsyabandi, tubuh pun tidak perlu gerak. Diam, lidah dikunci. Bahkan ketika ada jazab pun ditahan, dilembutkan badannya. Kenapa kita melihat ada orang jika hal dapat, dia berteriak? Karena lidahnya tidak dikunci. Kenapa ada orang kemudian merinding? Karena badannya tidak dilemaskan, dilembutkan. Maka ciri-ciri kemurnian Naqsyabandiyah Khalidiyah, badannya dilembutkan. Itu rahasianya. Kalau zikir panas tak? Panas. Tahu asbabnya? Nama Allah itu hararah. Yang Tuhan makan masih berdaging. Maka bertemulah hararatani. Dua yang panas. Oh panas. Akhirnya beruntunglah. Ini tempat suluk mewah sekali. Ada kipas anginnya. Ada air conditioner juga. Aircon. Ada. Nikmat sekali. Ya. Nanti saya kasih tahu lama orang di Sumatera sama di Jakarta. Mau suluk ada aircon. Di mana? Di Kuala. Ada ikonnya.
Tuan-tuan dan puan yang dimuliakan Allah, barangkali itu sedikit yang dapat saya sampaikan. Karena ini rihlahnya masih panjang. Besok pun masih ada beberapa tempat. Nanti malam juga masih ada. Ya. Sedikit-sedikit kita buka. Insya Allah saya akan kupas tentang usulut tariqah an-Naqsyabandiyah bil adillati syar'iyyah. Alhamdulillah Allah izinkan hamba ini belajar hadis 15 tahun. Mengkhatamkan kitab-kitab hadis utama, Sahih Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibnu Majah, Nasai, ditambah Muwatta, ditambah Sunan, Al-Sunan Al-Kubra, Al-Baihaqi, Musnad Ahmad, dan lain sebagainya. Alhamdulillah Allah izinkan. Dan Allah mudahkan untuk mengistinbat riwayat-riwayat hadis yang berkaitan dengan usulut tariqah sufiyah. Perkara-perkara yang menguatkan kita. Maka insya Allah, tahun depan saya akan selesaikan, khatamkan satu buku tentang buku pertahanan tariqah sufiyah. Semua tariqah boleh ambil dalil dari sana. Apakah Naqsyabandiyah, Khalidiyah, Syaziliyah, Ahmadiyah, dan lain sebagainya. Insya Allah. Semuanya kita ambil dari dalil Quran, Sunnah, Ijma', Qiyas, kalam ulama' salafus saleh, ijtihad para ulama' terdahulu. Insya Allah. Dengan asas akidah Ahlussunnah, bermazhab yang 4, wabil khusus mazhab Syafi'i, dan berakidah Asy'ariyah Maturidiyah. Inilah yang dikatakan oleh Maulana Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Khani. Apa kata beliau? Syartul wusul, mesti berakidah yang sahihah dan bermazhab yang sahihah. Lalu berguru yang sanadnya muttasilah. 3 aja syarat usul. Pertama apa? Akidah sahihah. Insya Allah beliau dan guru-guru mursyid kita Naqsyabandi tidak ada yang Syiah, tidak ada yang Rafidah, tidak ada yang Hululiyah mengatakan aku jadi Tuhan, Tuhan masuk, tidak ada, nggak ada tanasukiyah, reinkarnasi, tidak ada. Semuanya Ahlus Sunnah Asy'ariyah, bermazhab fikih. Tuan guru kita bermazhab fikih Syafi'i dan berthariqah yang bersambung. Dan di pertemuan yang awal saya bertanya kepada Tuan Syekh, ternyata sanad beliau bersambung kepada Syekh Abdul Wahab Rokan. Ya. Maka sanad kami, silsilah kami bertemu di gurunya Syekh Abdul Wahab Rokan, yaitu Syekh Sulaiman Zuhdi. Namun dari jalur ulama Kampar kita bertemu di Syekh Sulaiman Rokan. Dan kata ulama kita, ketahuilah silsilah gurumu, engkau akan mengenal keluarga ilmumu. Maka mohon diangkat saya jadi murid Tuan Syekh. Saya masih jauh lah. Ya. Semoga pertemuan ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullah khairul jaza. Pada yang berbahagia yang diraikan Dr. Buya Ar-Razi, dan tidak lupakan kepada yang dikasihi Tuan Guru Dr. Jahid Siddiq Al-Khalidi, dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tausiah khas khatam suluk pada pagi ini nampaknya seperti ringkas, tetapi penuh dan syarat dengan ilmu dan kefahaman yang mendatangkan banyak faedah dan kebaikan. Antara yang saya boleh simpulkan di sini, apa yang disampaikan, tausiah disampaikan oleh Dr. Buya Ar-Razi. Yang pertama ialah perintah mengingati Allah Subhanahu wa taala, perintah yang wajib. Dan dalilnya banyak, ratusan ayat perintah zikir, lebih banyak dari ibadah lain termasuk solat. Dan latihan suluk yang dilakukan di sini sudah kali yang ke-71, dipimpin oleh Tuan Guru yang berbahagia, Tuan Guru Dr. Haji Jahid Siddiq Al-Khalidi. Alhamdulillah selesai pada hari ini. Latihan suluk ini juga adalah tujuannya adalah untuk menyempurnakan solat. Kerana perintah
solat itu adalah untuk kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang berbahagia Buya menyebutkan tentang dalil dalam banyak amalan-amalan di dalam suluk, antaranya adab dalam suluk kita dalam kita bertasbih dan sebagainya yang dipetik oleh yang berbahagia Buya tadi ialah hadis yang diriwayatkan Al-Hakim dan Imam Ahmad tentang soalan hal fiikum gharib. Ini berkaitan dengan apa yang berlaku dalam suluk. Antaranya lagi ialah sebagaimana yang disebutkan juga tentang ummahat dua orang daripada isteri Nabi, iaitu Sayyidatina Safiyah dan Juwairiyah, berzikir menggunakan tasbih, suhbah dengan kerikir lebih daripada 3 jam selepas subuh. Saya kira di sini suluk kita berzikir berjam-jam. Ini antara dalil dalam kita melaksanakan suluk ini bukanlah dibuat-buat tetapi mengikut sunnah Nabi SAW, termasuklah sebagaimana Nabi ajar tentang wukuf qalbi tadi yang disebutkan ala dulluki, tentang zikir-zikir yang menyebutkan tentang kurikulum suluk itu sendiri, zikir ataupun wukuf qalbi yang memuji Allah Subhanahu wa taala, memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga disebutkan oleh yang berbahagia doktor tadi tentang rabithah. Ini juga dilaksanakan atau diamalkan dalam suluk ini, iaitu dalil dalam kitab Kutubus Sittah daripada Ibnu Majah dalam sahih li ghairihi, iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Sayyidatuna Asma binti Yazid, yang mana Nabi SAW memberitahu kepada kita tentang ciri wali Allah, iaitu apabila ia dipandang ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Itulah guru mursyid yang mana kita lakukan, yang kita amalkan dalam suluk ini, semua itu datang daripada sunnah Nabi SAW untuk kita pegang. Dan di antaranya lagi ialah faedah rabithah yang disebutkan tadi, iaitu rabithah itu adalah jalan pintas menuju Allah Subhanahu wa taala, mengikuti rantaian guru mursyid sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ikatan hati kita dengan guru kita sebagaimana disebutkan tadi, anta man ahbabta, yakni disebutkan sebagai hubungan kasih sayang kita dengan guru kita, dengan pelbagai cara kita melontarkan kasih sayang, dengan berkhidmat, dengan kita mengikuti wa nasaruhu, kita mengikut sebagaimana yang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu juga termasuk sebagai rabithah hati. Maka kesimpulannya ialah kita kena bersama-sama dengan guru kita, kerana kita dapat tahu bahawa silsilah guru kita bertemu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya dapat simpulkan itu sahaja. Saya mohon ampun maaf atas terkurang saya, dan saya memberi peluang kepada yang berbahagia Tuan Guru Haji Jahir bin Haji Siddiq untuk beri sedikit ulasan sebagai penutup untuk tausiah pada pagi ini, insya-Allah. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa azbil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahim. Yang berbahagia dan yang itu semua
kasihi Abuya Dr. Ar-Razi Hashim, kita ucapkan jutaan terima kasih atas kesudian beliau datang dan memberi pengisian tausiah pada pagi ini. Saya ingin melanjutkan apa yang Buya Rozi sebut tadi. Walaupun nampaknya kecil tapi sangat penting bagi kita. Apabila Buya menyebutkan firman Allah Subhanahu Wa Taala, wa aqimis solah li dzikri. Berdasarkan ayat ini kita nampak solat itu ada dua bahagian. Pertama solatnya, bahagian kedua ingat Allah dalam solat. Tentang solat kita pelajari sejak umur 7 tahun, mungkin 6 tahun. Sampai ketua, dah umur 80 pun belajar lagi, halusi lagi bab solat. Tapi bab zikir tak pernah diambil berat. Tak ada di antara kita ni ambil berat tentang zikir. Jadi berarti kita solat tu macam buat sebahagian. Tentang zikir kita tak tahu. Mungkin kita kena ala zikir ini mudah. Tetapi dalam sejarah tasrik Islam, sejarah macam mana Islam ini disampaikan. Kita tengoklah zaman Mekah. Nabi mendidik masyarakat Islam di Mekah itu dengan mengenal Allah, cara berzikir selain daripada baca Quran. Selama lebih kurang 12 tahun barulah turun solat. Bila turun solat, sahabat-sahabat memang dah pakar zikir. Jadi bila diperintah wa aqimis solah li dzikri, para sahabat betul-betul dapat mengerjakan solat dan dapat mengingati Allah. Kita ni lain. Ajarlah solat. Bukan tak baik-baik. Tapi yang tak baiknya kita tinggalkan pelajaran zikir. Inilah yang perlu kita renungkan. Tapi tak tahulah. Tuan-tuan yang tak ambil zikir, rasa aku dah boleh ingat Allah dalam zikir, dalam solat. Kedua, akhir-akhir ini saya selalu disoal tentang kedudukan hukum bertarekat. Yang bertanya pada saya bukan orang biasa, kawan-kawan yang punya ijazah. Bertarekat ni wajib ke? Tadi dah dijawab Tapi jawapan saya begini Asas agama Islam ini 3. Islam rukunnya 5. Dalam bentuk ilmu jadi ilmu fiqh. Ulamanya fuqaha. Yang kita dalam fiqh ni, dalam Islam tu kita ikut mazhab Syafi'i. Di samping ada mazhab-mazhab lain. Dalam akidah, yang kedua, asas agama Islam ialah iman. Itu jadi ilmu tauhid. Dalam tauhid, kita keadilan ahli sunnah wal jamaah. Asas yang ketiga, yang sangat penting, ialah ihsan. Anta budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Tentang ihsan ni, ramai orang Islam tak peduli. Jadi orang-orang Islam menggunakan 2 asas agama Islam daripada 3. Yang berpegang dengan ihsan
cuma belajar kitab-kitab tasawuf. Tak ikut tarekat. Jadi kalau hanya belajar ilmu tasawuf, tak belajar ilmu tarekat, dalam tasawuf itu kan ada macam mazhab juga. Saya kira semua at-turuq as-sufiyah, tarekat-tarekat yang diajar oleh ulama tasawuf itu adalah mazhab. Jadi bila kita belajar tasawuf, ya, kalau nak menyempurnakan tasawuf kita, mestilah kita bertarekat. Macam juga kita fiqh, dalam fiqh kita ikut mazhab. Macam juga dalam akidah, kita ikut ahli sunnah wal jamaah. Bila dalam tasawuf, kita bebaskan diri kita daripada tarekat. Kalau kita fikir, renung sepintas lalu saja pun, kita nampak bahawa tarekat itu adalah semacam mazhab dalam fiqh. Jadi tidak siapa yang ikut tarekat berarti dalam tasawuf dia ada mazhab. Yang tidak bertarekat, dia belajar tasawuf, kitab-kitab tasawuf dibaca, jadi dalam tasawuf dia tidak ada mazhab. Ya. Itulah tuan-tuan boleh fikirkanlah ya. Pertama, tadi kewajipan kita wa aqimis solah di zikri. Yang kedua, ya, dalam tasawuf kita ini perlu juga ya, mengikut mana-mana aliran tarekat supaya jelas. Dan tarekat ini tuan-tuan, lahirnya, tumbuhnya, usaha istihadnya selari dengan ilmu lain. Saya ambil contohlah ya. Imam Ahmad Ibn Hanbal meninggal dunia tahun 241. Dia melakukan istihad di bidang hadis dan yang pentingnya lagi di bidang fiqh. Beliau mewariskan mazhab Hanbali. Seorang sufi yang hidup sezaman dengannya, Abu Haris Mukhasibi, beliau beristihad di bidang tasawuf dan mewariskan tarekatnya, tarekat Mukhasibiyah. Beliau meninggal dunia tahun 243. Kitab tentang tarekatnya pun ada. Antara kitabnya ialah Ar-Ri'ayah. Kitab Ar-Ri'ayah li Huquqillah. Kitab Risalah Al-Mustarsidin. Kitab Adabun Nufus dan banyak lagi berbelas-belas buku. Syekh Al-Hujairi dalam kitabnya Khasbul Majub, dia ada menyeraikan di abad kelima, karena Syekh Hujairi ini meninggal dunia tahun 465 Hijrah. Beliau menegaskan di abad kelima itu sudah ada 10 tarekat. Yang pertama disenaraikan ialah Mukhasibiyah. Yang kedua Taifuriyah. Dinisbahkan kepada Abu Yazid Bustami yang meninggal dunia 262. Dinisbahkan kepada Taifuriyah ini karena kelahiran, tempat lahirnya Abu Yazid itu ialah di Taifur. Tarekat Syekh Yazid Bustami ini masih diamalkan oleh masyarakat di sana. Masjidnya masih menjadi pusat pengamalan tarekatnya di Iran. Dan alhamdulillah tahun 2016 ke 2014, ya, saya melawat Iran, ziarah Masjid Abu Yazid Bustami. Saya bercakap-cakap dengan jawatan kuasa. Yang mengeluarkan jawatan kuasa itu memang orang-orang yang bertarekat. Tarekat Abu Yazid Bustami. Keturunan anak cucunya pun ada. Jadi macam mana tarekat ni tak ada? Yang ketiganya ialah tarekat Junaidiyah.
tarekat Junidiyah ini ialah yang dipelopori oleh Abu Qasim, Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, meninggal dunia 297. Beliau adalah orang paling alim di kalangan umat Islam pada masa hidupnya. Jadi orang-orang tarekat ni semuanya orang yang alim. Kemudian diikuti tarekat Hakimiyah. Dinisbahkan kepada Syekh Hakim At-Tirmidzi, meninggal dunia tahun 258. Diikuti dengan tarekat Sahliyah. Dan ada 10 tarekat ni. Tarekat Nuriyah. Itu saja yang saya ingat ya, kerana 10 ya. Tuan-tuan boleh tengoklah dalam buku tu ya, Syekh dalam ilmu tarekat. Jadi saya ringkaskan sajalah. Nasihat saya, siapa-siapa yang belum ikut tarekat, belajarlah tarekat. Karena tarekat itu dipandang dari banyak sudut, sangat penting. Tadi tentang semayang pun sangat penting. Dipandang di sudut ilmu tasawuf pun sangat penting. Sebab itu, Maulana Zakaria Kandalawi bila ditanya orang, apa itu tarekat? Dia jawab, at-tariqatu allati yumkinu biha al-wusul ila darajatil ihsan. Tarekat itu ialah kaedah amalan, kaedah mujahadah, bila dilakukan oleh seseorang, menyampaikan orang tersebut ke tingkat ihsan. Jadi soalannya, kalau tak bertarekat, boleh sampai tak? Ini soalan ni ada dalam kitab. Dijawab oleh ramai ulama. Para ulama kata, tak bertarekat boleh sampai ke tingkat ihsan, tetapi nadir. Wan nadir kal adam. Sangat jarang. Seperti macam tak ada. Ini bukan jawapan saya, ini jawapan para ulama. Termasuklah dalam kitab Maulana Zakaria Kandalawi, kitabnya Asy-Syariah wa Thariqah. Jadi saya fikir takat ni sajalah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita bagi sedikit ruang untuk soal jawab. Sekiranya ada soal jawab, kita limitkan sikit. Tapi kita bagi ruang jugalah. Jadi kita nak tolong bacakan. Oh, ada soalan Minta, ada soalan tak? Kod boleh kita gabungkan soalan? Ada lagi soalan? Baik, pada tangan saya ni ada kiriman soalan-soalan ni. Dan soalan ni kita tujukan kepada tetamu kita, Dr. Buya, untuk menjawabnya. Saya bacakan soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta izin Buya, saya minta untuk Buya ceritakan di antara karamah Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi untuk kami dapat keberkatan dari masyaikh kami, dapat syafaat di padang mahsyar dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Syukran wa barakallahu fiik. Soalan pertama.
Soalan nak jawab dulu. Oh, langsung satu-satu ya. Imamuna Syekh Masyayikhina Maulana Muhammad Bahauddin Syah Naqsyaband, karomahnya sangatlah banyak. Tapi saya tidak tertarik menceritakan khawariqul adah karena saya tidak pemburu karomah yang nisbi. Saya lebih senang karomah yang zati. Karomah bermakna kemurahan Allah, bukan kehebatan wali. Apa makna karomah? Kemurahan Allah, karena Allah cinta dengan kekasihnya, Allah beri dia fasiliti yang banyak. Dan fasiliti ini melanggar kadang-kadang hukum alam. Tidak usah kita cerita tentang karomah yang nisbi itu. Tapi sebelum beliau lahir, kakek gurunya, saya alhamdulillah diizinkan Allah juga berziarah ke kampung Imam Bahauddin Syah Naqsyaband. Namanya Qasr Al-Arfan atau Irfan. Istana para arifin atau ahli ma'rifat. Itu nama kampungnya. Kakek gurunya bernama Baba As-Tamasi. Beliau wali kutub di zamannya. Mengajarkan zikir jahar dan sir sekaligus. Di saat beliau yamurru hadhil qaryah, melewati kampung istana para arifin. Istana para arifin bukanlah bangunan fisik, tapi istananya adalah bangunan rohani. Inilah yang dikatakan oleh Imam Yahya bin Mu'az Ar-Razi, Imam Salafus Saleh. Kata beliau, kewalian itu ada raihahnya yang thayyibah. Inna lil walayati raihatan thayyibah. Kewalian itu ada wewangian aroma sedapnya, harumnya. Yashummuha ahluha, yang hanya dapat dicium, dirasakan oleh ahlinya. Berarti sesama wali. Belum lahir sang wali, dia sudah tahu. Baba as-samasil wali yamurru hadhil qaryah, dia melewati negeri, kampung Imam Bahauddin, kampung ibunya. Ibunya tengah hamil mengandung janin Muhammad Bahauddin Syah Naqsyaband. Apa kata beliau? Aku mencium bau kewalian, aroma walayah. Insya Allah akan lahir dari kampung ini seorang wali kutub yang akan diamalkan ilmunya di mana saja. Yang berkalam lebih kurang Imam Baba Samasi. Alhamdulillah kami ziarah juga ke makbarah beliau. Ya. Uzbek, kota Bukhara, kotanya Imam Bukhari. Imam Bukhari, penulis Sahih Bukhari. Masih kurang cukup. Imam Baba meninggal. Dia beri wasiat kepada muridnya, Mir Kulal. Wahai Ananda muridku, aku titipkan engkau seorang anak bernama Muhammad Bahauddin. Muhammad Bahauddin, guru kita ini, imam kita ini, masihlah ya, belia, muda belia. Dididik oleh Mir Kulal dengan cara yang sir. Tapi sirnya Imam Bahauddin lebih laju daripada gurunya. Dan akui oleh Mir Kulal. Satu kali di musim berkhalwat, Mir Kulal masih mengikuti manhaj gurunya, Baba Samasi. Mereka masih berzikir tahlil dengan kerasnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seperti itu. Imam Bahauddin Syah Naqsyaband berzikir sejenak, lalu dia keluar. Dia pergi. Selesai berzikir, para khalifah membuka matanya, dilihat Bahauddin sudah tidak ada di samping.
Apa kata mereka? Asa al-adab. Bahauddin telah buruk adab kepada mursyidnya Mir Kulal. Bagaimana mungkin guru sedang memimpin zikir, tapi murid keluar meninggalkan guru. Ini jangan ditiru ya. Ini cukup Imam Bahauddin. Antum bukan Bahauddin. Berkumpullah para khalifah melaporkan perilaku Imam muda Muhammad Bahauddin Shah Naqsyaband. Berkumpul mereka, lalu ada satu yang paling vokal, bagus berkalam, menyampaikan ketidaksenangan mereka dengan perilaku Muhammad Bahauddin. Disampaikanlah kepada gurunya Mir Kulal, qaddasallahu sirrahu. Tapi siapa yang dimarahi? Bukan Imam Bahauddin. Yang dimarahi para khalifah yang tua-tua ini. Ya. Apa kata Mir Kulal? Engkau tidak tahu sirnya Bahauddin. Kalau engkau tahu sirnya Bahauddin, engkau tidak akan datang melapor. Masa khalifah, asisten guru tidak faham apa yang terjadi pada muridnya? Ini marahnya beliau. Ya wajar, dia bukan mursyid toh. Ya. Ternyata Imam Bahauddin sedang mengalami hal namanya hal jazbah zikir khafi. Maka dia tidak mau bising. Tidak mau dengar zikir jahar. Dia sedang asik dengan naqsyaban, nur yang terukir di dalam kalbunya. Sedang asik. Akhirnya para khalifah diam. Sebelum meninggal Mir Kulal, beliau mengijazahkan dan mengangkat Al-Imam Bahauddin Shah Naqsyaband dan menyerahkan tongkat kemursyidaan mutlak kepada Imam Bahauddin. Disitulah halnya tambah sempurna. Beliau tidak hanya dapat dari guru, karena para guru kita mengatakan 4 zikir ditalqinkan guru, muraqabah dan musyahadah. Anugerah fadlullah, anugerah dari Allah. Dia anugerahnya detik per detik masuk ke dalam jantung kolbunya. Sedangkan para khalifah kaku dengan formalitas, kaku dengan teks. Ternyata ini sudah nasibnya orang-orang bertorikoh dari dulu. Ada orang yang kaku, ada orang yang kolbunya selalu laju menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya mau tanya kepada tuan-tuan, ilmu Allah terbatas atau tak terhingga? Tidak mungkin torikoh membatasi ahwal dan jazbah. Maka Imam Bahauddin mentajdid torikohnya dan mengatakan, bidayatu tariqatina nihayatu turuq. Kalimat ini berani sekali. Awal torikoh kami, itu akhir semua torikoh di luar sana. Ini orang lagi jazbah, lagi hal. Orang torikoh lain tidak boleh tersinggung, ini orang lagi hal. Wali lagi bicara. Apa itu? Semua zikir, ujungnya wazkur rabbaka fi nafsik. Surah Al-A'raf ayat 205. Sebutlah nama Allah, ingatlah Allah di dalam nafsmu, dalam jiwamu, dirimu. Tadarru'an wa khifatan dunal jahri minal qaul, wa la takun minal ghafilin. Dengan sir tentu maknanya wazkur rabbaka fi nafsik. Maka disebut lafaznya di situ di tengah ayat dunal jahri minal qaul. Tidak lagi jaharnya qaul. Itu disebut sir. Maka muncul satu asar dalam riwayat Imam Al-Baihaqi, khairul dzikri ma khafi. Sebaik-baik zikir yang khafi. Ilham ini dilanjutkan, disempurnakan oleh beliau. Maka usulut tariqah an-Naqsyabandiyah az-zikr al-khafi. Zikir yang khafi. Awal murid masuk langsung zikir khafi. Padahal di tariqah lain zikir keras dulu baru khafi. Zikir jahar dulu, hizib dulu, ijazah-ijazah aurat dulu, baru zikir khafi. Di Naqsyabandiyah luar biasa. Awal talqin langsung zikir khafi. Tapi jangan bangga dulu. Akhir dari thariqah Naqsyabandi, awal thariqah yang lain. Yaitu zikir tahlil mulai dengan lisan. Betul tak? Ya. Khatam tahlil.
Nah, ini penting apalagi untuk orang-orang yang memegang untuk ruatan itu. Ini saya pesan-pesan sekali, saya wasiat advice sekali. Siapa yang meruqyah wajib khatam tahlil. Jangan sampai tidak khatam karena itu bentengnya Allah. Ya, man dakhala husni amina min adzabi. Yang masuk benteng Allah aman. Kenapa ada ahli ruqyah tumbang, tewas, kalah karena tidak khatam zikir la ilaha illallah. Ilmunya hebat, tapi pertahanannya jebol, hancur. Jadi akhirnya zikir Naqsyabandi, zikir jahar. Lalu dalam kitab As-Sa'adah ala Badiah disebutkan puncak-puncak zikir Naqsyabandi, khatam Quran, sholat yang banyak, sholawat yang tiada henti, semuanya jahar, zahir. Tapi basicnya itu yang tadi diuraikan. Dibentangkan oleh Tuan Syekh, zikir. Diawalkan. Boleh saya katakan, antum menikmati zikir khafi, itu karamah Imam Naqsyabandi. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah. Terima kasih. Soalan yang pertama, ada satu atau dua lagi, boleh? Soalannya ialah, bolehkah seorang itu mengamalkan zikir dalam tarekat yang banyak? Diambil banyak tarekat dan diamalkan semuanya. Itu soalan kedua lah. Dan ditanya tentang beza Ahmadiyah dan Naqsyabandiyah. Itu soalan kedua. Baik. Mampukah tuan-tuan sekolah di jam yang sama tapi dua tempat yang berlainan? Mau tak? Mampu gak? Saya juga mampu. Yang mungkin itu selesaikan satu, ambil lagi yang baru. Paham analognya? Jangan tamak. Jangan berzikir dengan hawa nafsu. Berzikir itu dengan kemurnian. Ya? Dengan kemurnian kolbu, jangan pakai nafsu. Kita sakit. Ada dua dokter. Satu dokter jantung, satu dokter paru. Setelah datang, lalu mereka mengatakan, ini obatnya. Yang satu lagi mengatakan, ini obatnya. Ini bab kalau sakit, ini kalau bab sakit, bukan lagi sekolah. Bukan lagi sekolah. Boleh enggak konsumsi obat dari dua dokter? Boleh. Yang penting disetujui oleh para dokter. Mereka harus bergabung. Biasanya kalau sakit, masuk hospital, nanti ada tim dokter. Masalahnya para mursyid kadang-kadang tidak punya tim seperti itu. Akhirnya cukuplah satu dokter, lebih baik. Ya. Kenapa zikir kemudian orang ambil banyak-banyak? Karena dia tidak sabar dengan satu thariqah. Seandainya seorang murid sabar mengkonsumsi, menyantap, menikmati satu zikir dari guru mursyidnya, sampai kemudian bernatijah, berbuah, maka dia akan mengatakan, sebenarnya cukup satu thariqah. Yang penting wusul kepada Allah. Kenapa ada orang banyak ambil ini, ambil itu? Mungkin dia tidak sabar. Terlalu lama zikir Naqsyabandi, khalwat 10 hari, 20 hari, 30 hari, 40 hari. Ya, saya ambil yang lain lah. Sama dengan orang sudah sekolah, hampir tamat, pindah kelas, pindah sekolah. Hampir tamat lagi, pindah lagi. Akhirnya seumur hidup tidak ada satupun yang tamat. Saran saya sebagai murid, saya amalkan satu, selesai baru amalkan yang lain. Maka dalam khalwat, jangan bawa hizib yang lain, jangan bawa sholawat yang lain, kecuali hizib sholawat itu dibaca guru kita, dan beliau perintahkan mengamalkannya. Ya, hatta aurat-aurat yang tidak penting,
untuk kolbu tinggalkan dulu. Kenapa? Nah ini terjadi di zaman dahulu, bukan nggak penting, tapi kita sebut apa di sini? Takaran dosis. Tahu dosis? Takaran. Quran itu sebenarnya santapan ruhani aulia kibar. Karena langsung Nabi yang mendapatkan Quran. Maka orang yang berwirid dengan Quran, jika tidak punya zikir kolbu, sulit sekali untuk menikmati satu huruf per hurufnya. Banyak orang kemudian malal, jenuh baca Quran. Ini kan aneh. Jenuh baca Quran. Al-malal dalam baca Quran itu alamat nifak. Ada nifak, kemunafikan di kolbu. Maka seorang syekh wali Allah di zaman dahulu, ketika ada muridnya belajar zikir Allah dalam kolbu, apa kata tuan syekhnya? Kamu semua wiridmu, hatta Al-Quran yang biasa kamu baca tiap hari, kamu stop dulu. Tapi ahli kitab yang suuzon berkalam lain. Kita kalau suluk dia langsung baca Quran. Bukan begitu. Ya. Kalau datang ke dokter, dokter ngomong, jangan dulu makan daging. Nanti kolesterol. Kenapa kita patuh? Padahal daging tidak haram. Kenapa kalau mursyid yang berkalam kemudian jadi masalah? Ini ahli kitab yang ngomong begini, dia kalau datang ke dokter patuh. Tapi kalau ke mursyid tidak patuh, ingkar dia. Lalu Tuan Syekh mengatakan, kamu cukup zikir ini dulu. Tapi Tuan Syekh tidak menjelaskan maknanya. Murid rajin. Maka dia zikir. Selepas 40 hari, Tuan Syekh panggil, kamu sini. Mana mushafmu? Buka. Iqra'il Quran. Mulailah baca Quran. Dia bacalah Quran, baru bismillah dia menangis. Bismillah. Lidah baca namanya, kolbu mengiyakannya, ruh merindukan yang punya nama. Ana ma'ahu idza dzakarani. Aku bersamanya jika dia sebut-sebut namaku. Bergetarlah badan si murid ini. Satu ayat pun tidak berani meneruskannya. Berhenti di bismillah. Inilah makom siddiqiyah. Makom Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang setiap kali takbir, suaranya hilang. Setiap kali jaharkan Quran, tak mampu menjaharkannya. Oleh karenanya istri Rasulullah, anak beliau Abu Bakar mengatakan, wahai Rasulullah, perintahkan imam yang lain. Karena ayahandaku suaranya kecil. Suaranya sir. Kalau mimpin sholat badannya bergetar. Baca Allahu Akbarnya putus-putus. Allah. Begitu. Baru si murid faham. Inilah nikmatnya orang kalau patuh dengan guru. Ya. Coba rasakan ya. Zikir 40 hari, buka Quran. Belum khatam satu ayat, kolbu sudah bergetar. Air mata sudah mengalir. Barulah bertemu rahasia ayat sajadah. Ayat sajadah untuk orang yang kolbunya bertahta nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang disebut ia bekun, mereka menangis. Bergetar, taqasyairu. Ya. Tuan-tuan tidak akan merasakan kalau kolbunya belum berzikir khafi. Saya pun mengalami hal yang sama dan yang ada di kitab itu. Ya. Jadi cukup satu thariqah, amalkan sampai muncul kesadaran bernatijah. Jika hendak amalkan setelah itu. Ya. Kalau mursyid boleh, dia mursyid. Antum mursyid? Nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jazakallah khairan jazak. Soalan terakhir yaitu apakah amalan terbaik untuk mencari atau bertemu dengan guru thariqat? Maksudnya mencari guru. Cari guru. Amalan apa untuk mencari guru? Tak usah susah-susah, sudah ada di depan. Wa kunu ma'as sadiqin, bersamalah dengan orang-orang yang sadiq. Sadiq itu muwafaqah baina zahir wal batin. Qalbunya sudah terkoneksi dengan Allah. Sudah ada di depan. Ambillah kepada beliau.
bersama dengan orang-orang yang shadiq. Nanti bertemu Ra'sus Shadiqin, ketuanya, ya, pemimpinnya. Tapi jika hendak bertanya lebih serius lagi, saya jawablah. Min sa'adatil mar'i dalam hadis Imam Ahmad, ayyastakhira ila Allah fi amrih. Lebih kurang begitu kalam Nabi Muhammad SAW. Di antara tanda seorang murid akan berjaya, berbahagia, beruntung. Kalau di iklan-iklan reklame itu apa? Baloi, apa? Berbaloi. Apa ciri-cirinya sa'adah murid? Ayyastakhira ilallah fi amrih. Dia meminta kepada Allah, memilihkan untuknya mengenai urusan-urusannya. Jangan istikharah, nak mau nikah saja. Nikah urusan zahir, kita mati, dia mati, selesai urusan. Nanti di hari kiamat belum tentu berdua. Ya. Karena al-akhilla yauma idin kata Allah. Ya. Orang-orang yang berkawan pada hari itu saling lari. Kawan ketemu kawan lari, suami istri lari. Karena mereka menghalangi hak dari pasangannya. Karena mereka pernah menyakiti pasangannya. Anak dengan orang tua dengan anak, kawan-kawan. Ya. Itu baru amrud dunya. Untuk mencari teman hidup dunia kita istikharah. Kenapa mau cari kawan, guru rohani akhirat tidak istikharah? Maka dalam adab hakikat istikharah itu wajib. Meskipun dalam ilmu fiqh itu sunnah. Karena syaratus sa'adah, syarat mencapai wusul. Lalu dalam sebuah asar dikatakan ma khaba man istakhara wala nadima man istasyara. Itu bukan hadis yang sahih tapi maknanya sahih. Tidaklah rugi orang yang istikharah. Maka siapapun yang memulai semua urusannya istikharah, Allah berkahi jalannya. Dan tidaklah akan menyesal orang-orang yang bermusyawarah. Apa bahasa orang sini? Musyawarat. Nah, itu penting. Meminta nasihat orang-orang alim. Minta nasihat kepada yang takut kepada Allah. Bukan kepada ahli-ahli kitab yang hatinya belum tertulis nama Allah. Ilmunya baru sampai di sini. Belum tembus ke dada. Jika dulu Khawarij kita khawatirkan, sekarang yang kita khawatirkan orang baca kitab Arab, kitab Jawi, kitab Gundul, tapi kolbunya tidak ada nur. Akhirnya baca kitabnya, hafal dalilnya, makrifat dalilnya dia gunakan untuk mencari kesalahan ulama-ulama lain, terutama ahli thariqah. Karena ahli thariqah ini paling sabar, itu paling gampang diserang. Ya? Dia ahli thariqah, jarang balas. Barangkali itu caranya supaya dapat. Jadi sholat istikharah, lalu tanya ahli, carilah guru. Ya, jadi bukan menantang guru. Ya, kalau dia tahu namaku, dia wali. Kalau dia tahu isi hatiku, dia wali. Kalau dia salaman denganku, dia wali. Oh, jadi syarat jadi wali salaman dengan antum ya. Ada murid-murid yang tidak tahu adab seperti itu. Nah. Caranya istikharah dan istisyarah, minta isyarat. Wallahu a'lam bishawab. Kita lanjutkan next waktu insyaallah. Semoga Allah meridhai kita semua, memberkahi yang berbahagia Tuan Syekh Siddiq Al-Khalidi dan memberkahi siapapun yang hadir pada malam siang ini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil wujud sayyidil kaunain walhamdulillahi rabbil alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma amin, amin. Alhamdulillah kita sudah berakhir sesi tausiah kita dengan yang berbahagia Dr. Buya sudah menjawabnya dan juga yang berbahagia Dr. Zahid Haji Siddiq sudah memberi beberapa tausiah yang ringkas. Mudah-mudahan mendapat manfaat yang sebaik-baik untuk kita semua insya-Allah taala. Jadi masa sangat cemburu kita, waktu pun dah zuhur dah masuk. Kita boleh melaksanakan solat bersama-sama insya-Allah taala. Jadi mohon izin.
InsyaAllah kita semayang di dewan ini. Seperti biasa, lelaki depan, perempuan di belakang. Tempat wuduk di sana ada. Di sebelah atas ada. Mungkin di belakang sana boleh, muslimat boleh ambil wuduk di belakang sana, tandas. Dan muslimin di sebelah sana. Dan di atas pun boleh. Yang muslimin lah, muslimat ke sana. InsyaAllah. Terima kasih.